Jaipong Salawar havar patuve ajo arve kejang kacheminmedet ajok Jaipong Lokhon Bey arong arat atum akesung kachetong nang. Pirthe along lang seta kenangsot bonseta lang kethethu ong pulote akesung nangdokok titi. Birta kelongpon ateng ke patuve ajo porphai 12 malom pen adap porphai 4 an arve kejang kacheminme ajoksi lapu-an alang nangkanglum longlo pusi birta longpon. Lapen isi manghu meme alam, ningduk meme alam do, athe Jaipong ahavar lake inglong ari longle seta ingtuipik. Lapen kedamtang ningkan ko-an pen sitame lapuson alang kethe kechetong longle pen lang pusi Jaipong ahavar arat atum manghu prongsi dolang. Lapen ningduk alam ke Lokhon Bey arong arat atum penang an ahormu chevan longle. Chainong longhong vo tangka maha haihui sitame langpon pilaplo pusi Lokhon Bey arong arat atum pen pherangke thengno nangchethandun. Lapen KAAC kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang nelitum aphan labangso kesung along nangcherapdun vektha pusi chiningripon pado. News Desk Report, Time News Diphu. Nelitum hem abang ke vo anta pon-ik laplo. Vo anta ke osomar ape achoi anta avelo. Non pachingthang phlop phlop anchot la avelo, pon-ik japlo. Tangka abang ta pon pusi avelo. Poisa abang ta tumi phak chojor dam buklia he. Phak so chojor damlo jonthom. Ike 15,000. Ajat ta khoros-ik elang, almari arlo bikoklo. Ike man parai ke almari pen pon-ik detlo. La hem abang ke la ini ke thangthe di la arve jangje angko ke. Thangthe. Tove si kirulo di. Tove si kiru-iklo. Ike penelo sang ta 25 kg, 25 kg ajai bag thom si ke-en dam-iklo he. Sok pen sang ta nangpon-ik detlo. Sang ta pon-ik detlo. Ike vo haihui ta nahok ol he jo. Ike kave mati kechuri kechuri pen. Ike ningdukpiklo. Arong men chethan-ik tha. Ladak ke Lokhon Bey arong. Homosti ke? Langhin. Langhin constituency ke di. Tangte EM ke Bili Mohon-iklo mati. Alangli pe aphan pini kipuji, lason kerap pechohangji. Lalo. Nangrap pini penap angbong nangrap te pu ajat-iklo jo. Nelitum kedo kethak ta sung-ikpiklo. Nanglitum athek longlo hong si. An ada council atum aphan. Council Tuliram Ronghang aphan ta choningri-iklo. Madhuram Terang arong ke-ongdung PMYJ hemso kekimpi patangpipedet adim MAC kahumri dam. BJP sorkar atum bonta keduk kelak aphan kepanongpi PMYJ hemso kekimpi ke patangpipe si Bikram Krum asonsi thekponlong. Lasonsi Jakhong niphai 29 arni lakhai 24 Deopani MAC constituency keparlo Madhuram Terang arong along ta keduk kelak aphan kepanongpi PMYJ 2021-22 ahemso penang an arat atum longdun rentilo. Lapen alanglitum sitame aning arongpiklo. Bonta isi ningduk meme alam abang ke ningkan isi sose plengdet aphi ta PMYJ hemso kekim kerang patangpipedet ajok kedo nampi ason keman ta do. Lapen ajahak ahemso ke ting kave, arpong kave, anparta sai ke-oi sai kedokok ajok PMYJ bepemeri atum pen ning kangsamsi chepaklangpon renti. Madhuram Terang arong along PMYJ hemso kekimpon kepatangte kedo contractor Siburam Rongpi, Bodon Teron atum aphan local MAC Sarbon Telenga sodak pen hemso kekim kepatang-eji aphan hukum piponthu. Birta keripdun long ateng ke Deopani constituency arlo hemso kekim kerang kepatangpiponpe adim along an kahumri dam along local MAC Sarbon Telenga, VDC Chairperson Elis Teronpi, Gram Sevak Raju Ronghang lapen ari sangho atum pen adim aklong kahumri dam theklong. Idon doni angbong chepatangpiponpo pusi contractor atum pen apor chohangdun. News Desk Report, Time News Diphu. পইচা কোনে ওলাব গ'ল? তো কি হ'ল, ঘৰটো কমপ্লিট কৰা নাই? একো কোৱা নাই নেকি? তিনবাৰ, তিনবাৰ, তিনবাৰ। তেতিয়াহ'লে তিনবাৰ যদি পইচা ওলাইছে, তো কমপ্লিট কৰি দে। কমপ্লিট কেলে পইচা ওলাই দিলে আপুনি? তিনবাৰ কেলে পইচা ওলাইছে? Poisa ulai ke poisa ke. Nelitum ke ke-ot-ongdetlo. Bang lahai atum ulai pipo. কেইবাৰ? ওলাই laplo. ওলাই যায়। চব ওলালে। ঘৰ কিয় হোৱা নাই? কোনে বনাইছিলে? নহয়, পইচা ওলাবলৈ কোনে লৈ গৈছে? শিৱৰাম? তই নাজানো আৰু কি হ'ব। Langlo. Mane account-ত এইটো আছে বোলে।